panincap teknologi sakadi mangkin, para yowana sampun arang uning ring situs sejarah sane wenten. Antuk punika, para yowana kaaptiang nyelagang galahipun rauh ring makudang-kudang situs sejarah. Parindikan punika kabaosang Kepala Balai Arkeologi Bali I Gusti Made Suarbawa. Manutnyane para sisia wiadin pelajar ring kala mangkin akehan nenten uning ring makudang-kudang tetamian sane madue nilai sejarah. Sajeroning nyobiang tetamian-tetamian sane mautama punika, anggannyane kasarengin tim Balai Arkeologi Bali sampun sering rauh ka sekolah-sekolah ring samian wewidangan ring Bali. Manutnyane panincap teknologi ring kala mangkin sering pisan ngawinang yowana nilarin tetamian sane madue nilai sejarah. Dane taler ngaptiang ring angga sekolah mangda taler nuekang indik mabuatnyane pendidikan sejarah ring para sisia. Itu wajib diketahui oleh publik. Nah, dalam hal ini, generasi muda sekolah itu adalah sebagai generasi emas, sebagai pelanjut daripada cita-cita kebangsaan ini. Ini sebagai situs inilah sebagai satu destinasi pendidikan. Nah, melalui kunjungan-kunjungan seperti ini, mereka akan memahami lebih dalam bagaimana sejarah budaya, perkembangan dari masa ke masa, kemajuan-kemajuan yang telah dicapai, yang perlu diteladani oleh generasi muda atau anak-anak sekolah, sehingga ini perlu tersosialisasi, tersampaikan kepada anak-anak sekolah. Kantos mangkin wenten sawatara 100 situs wiadin wewangunan ring Bali sane madue nilai sejarah. Nanging wau akidik sane kauningin para yowana. Komang Yuda, Bali TV.